Kainga e mamata mai, e mo tau whakaalo whātu, malo la ko tau kataki. E tau takatu nei le motu le nei o alofi, ko se whainga mari le nei, ke tau au mua o kau whakatasi atu, timbol ngā o e whawhenua le nei, ar kakai e tu e soa timo whainvele e whaksoko atu i le motu nei. Whainga mari ke katolongo mai, kai tuku atu o le whakamatala, e le matua le nei, ko peni si o savea, peni whakamalo atu, malo whaelo mauri, o lau kataki, whakamatala mai mua, le nei ngā oi, kua ngā tūtū furki ai, al makeke o kolone. Io, malo Apollo. Urua ke mua e watu mua la whawhetai timo la whamalo i le ni popongis. Pulanga sau le ni o tatou atu angaifa, whelaki e whai timo la nakau ariki. Whelaki e timo kāinga furi e anga mai le ni temi, vai o longo le ni aso. Ko i li e kua tuku ki e whawhetai whamalo i le ni popongis. Kai aposio ko le kaunga le ni kua tūlaki e whanau atu e soa mwhaini vele le ni popongis. O inga whai mo whale e lua loka, e tui loka Maria Penatita. Masala o ko lua whiri mala na whatua i mātua whalele. Ka kole ni ilo kua kaku ki e manatu atu e soa whainu vele ke toi whafo tak whale lau beberi. Ko ilo i putio e ko rua kua ngatu a kakai e ono e whetuku aki i le ni popongisu. O inga mo lakau le ni e na ala ke avelo ki loka e, ke pewhea ki no titio i mātou i loka i ni a mua na ni kānu i tatou. Io, ko lakau le ave tai peni? E ave aposi o tai, kaka ave whai mua tatou la o tio iso na pule aki tai ko loka la foki tako na usu mai nei la ni mi loka. Kai a whai mua tatou o tio iso na pule aki nei mariela e kumasa ni whai mātou i le ke whatu whai i loka. Ili ni tau padu lakau whawhene ki. Kase viveti. Ko lakau le nei peni ke whetuku ko tau la, ko whale anai luala? Ko lakau le nei nai si mātou la ko na whale luala. Ko ia fufuri whai ni ka laku tatou e la ni ke awhi loka. Peni, ko lakau lo foki e kore nei matala mai, na isi atu i aloftai nei. A kola esi a whai o isi whaksako whai i loka ke whakawhainga o fia ki koto. Io, malo Apollo, na whakakau atu e soa mo whainu vele ko lakau lo ke anu matau o isi loka. Ka kole ia whai foki ko taina ni niksiria ko ngai ngai whai foki paru o masini tori mala. Kai mari e lako maua whainga mari e le ni wha masini fo au ana. Whawhi mari e whai e ki tu e soa mo whainu vele. Pe whai ki muka aisi la lakau le whai maamune ki na wha masini le. Mari le le ste mele. Ste whai ne kia, ko le isi whai ki mole ata ko wha papa whai menu me. Peni, esko lakau lo foki kana iai ka whai ki lake nei ngā oi, pe tariave, ko sima, ko uka mea, mpapa. Malo Apollo. Ko konga le ni kukaku lau whalalave mai o inga mo tariave mo sima mpapa. Kuna ai e loka, na ave whetuku matawai, whetuku utai matawai. A tariave mo loka, mo oi a tariave mo sima, na whetuku utai matawai. O ave ki loka. Ko toi fua ko le ni lakau, ka au ni lo au la kutu a whale la ko toi fua i ai la. Tatari fu matau la ki le ni lakau. Ka kua ki o na pou whamamau matau, kule fuki matau mo ki pipi. Whalongo fu matau la ki le ni le sula ka abatu, e ti atoi e le fiafi. E tio kone fuke o la peni ko lakau la, ave whai loto le whakala, se whakatele la is whamei ke ave whai e tai. Ai. Ko le ni lo whasinga pule aki matau i le ni ke ave lokale, e stoi whai lo le nane ke ave loa e ki me ke toso i tuaka. Ka laku whai matau ai ki wakala, kulo ina whai matau le whasinga pule aki i loka. Ina whatua na atu. E whai ki lolo na patu koto i tai lo ki uta? Ino ka? Kana tu ni lo matau la no ai ki maia. Kana fota sao me arunga whatua. Tino no ki la fami avela e ki alakau. O chifa ki arunga whatua. A maia. Ka toso ki uta. Na vede foki ko ai ko le ni la sole patu foki loka. Kana tu lo matau la ke whai arunga whatua. Tari e whai whenua na foi loka. O toso mae e ka toso la ka ku ta ka fatu fale ka au fen. Ni ko tanga o ne tit fogo le fai hi ai. E no fo fai e tangata Apollo ka tu ni fai ki tanga ai fa fenegi. Ta ko na no ngari ko la tamai o tangata le se tau, singa tasi ne ko la tamai. Ka ko ne ko whakalongo ka whakalongo fai tangata, chi ku mari nga o tangata la ve. Ina tio peni ki le kakatau mai kakai o kolonei katou furu fai le ne ki whaksokole ni nga o anga mamafa ko tō ku whakakau ke whaksokole. Malo Apollo, ko konga i le stoi lau loa Apollo stangata puri, stangata sa ili ni ngau. Ka ku sa fa ili ni whenua kono katau whai. E whakamalo atu penisio ki le nongo tari mario le ne whilawe. Malo Apollo. Ka inga ku kase ngatoanga le nā mo se whilawe ke tō whakataski ai, whakamalo te whuki le noanga o le whi whakatasi mai timo mātou i alo finei, alo whatu, koi tau te whakwhilawe mai ki la basa a katumai.